Ça tourne. Oh, allez. Tapez les pieds. Rendez-moi une bûche dans le feu. Ta vie pour payer ta pierre tombale, masque ton visage en lisant ton journal. Acheter la robe dans les couloirs du métro. J'en ne te touche pas, fais le premier pas. Oh non, non, je voudrais dialoguer sans rentrer la balle. Impossible d'avancer sans ton gilet pare-balles. Tu voudrais donner des yeux à la justice. Impossible de violer cette femme pleine de vices. Oh. Tu deviens gênant. Ton désespoir, il reste un peu d'espoir. Celui de voir les gens s'emparer moi bâtard. C'est de faire le point, c'est plutôt les points. Bouge de ta retraite, ta conduite est trop parfaite. Relève la gueule, je suis là, t'es pas seul. Ce qui est retombé aujourd'hui, je jugerai.